Шупашкарта ҫурт-йӗр картишӗсене тӗпрен юсамалли тата пӗчӗк архитектура вырӑнӗсене тирпейлемелли ятарлӑ программа йышӑннӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнипе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта пурӑнакансем хула кунне мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илнипе кӑсӑкланчӗ вӑл. Шупашкарти Кривов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурт хыҫӗнчи картишре курӑк ҫулаҫҫӗ, ҫулсене тасатаҫҫӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑнипе асфальт сарса пулмасть. Яваплӑ ҫак ӗҫе вӗҫленипе пӗрех ӗнтӗ. Унччен маларах кунти путӑк ҫулпа тимӗр утпа ҫӳрекенсем сахал пулнӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнсен те питӗ вӑрах кӗтме тивнӗ. Халӗ каҫсерен халӑх вӑй лапамӗнче хӗвӗшет. Волейбол, баскетбол юратакансем алла мечӗк илеҫҫӗ. Велосипедпа ярӑнакансем кил-ҫурт йӗри-тавра ҫаврӑнаҫҫӗ. Тавралӑха илем кӳме хыснаран 120 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак вот дворта детская площадка, волейбольная площадка, волейбольная площадка уже асфальт хунӑ. Тепӗр калӑпӑр хула дворсене пырсан не только асфальт и детская площадка, а пӗтӗм территорине йӗркелетмелле тесе. Вот ҫавӑнпа как раз йӗркеленӳ пулать. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева курсан кунта пурӑнакансем урама тухмасӑр чӑтаймарӗҫ. Хваттер, подъезд юсавӗ чылай ҫын чӗрине витернӗ. Мӗнле унта сирӗн пурнӑҫсем? Начар. Ремонт туса памаҫҫӗ. Ремонт туса памаҫҫӗ, укҫине илеҫҫӗ. Ҫуртне ремонт тумаҫҫӗ? Ҫуртне ремонт тумаҫҫӗ? Ҫуртне те подъездра та ӗмӗрте те туман. Амӑшӗн капиталӗпе кӑсӑкланакансем самай. Ача кӳмисене тӗртсе тухнисем те виҫҫӗмӗш ача ҫуратас пулсан тепӗр икӗ ҫултан ҫак программӑна малалла тӑсасси пирки ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хуравӗ вӗсене савӑнтарчӗ. Программӑна пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Укҫа, тӳлевсӗр 100 парас ҫӑмӑллӑхсем юлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ энергие перекетлекен счетчиксене лартасси пирки сӑмах пуҫарни никама та тӗлӗнтермерӗ. Паянхи тӗлпулу хыҫҫӑн хула администрацийӗн ӗҫ пухӑнсах пычӗ. Влаҫ элчисемпе куҫа-куҫӑн пӑхса калаҫас самантпа пурте усӑ курма тӑрӑшрӗҫ. Такӑр ҫулпа автомобильпе анаталла-тӑвалла ярӑнакан нумай. Хӑшӗ-пӗри ӑна хӑй пурӑнакан ҫурт айӗнчех лартать. Саккуна пӑсакана телекуравпа кӑтартма сӗнчӗҫ. Тен, кӑмӑл-сипечӗ улшӑнӗ, шанчӑка ҫухатмарӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫывӑхри лавккасене кунӗн-ҫӗрӗн тавар турттараҫҫӗ, пысӑк хӑвӑртлӑха чакармасӑрах. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ вӗсене штраф тӳлеттерме тата выртакан полицейскисем хума хушрӗ. Паллах, Михаил Игнатьев пурин ыйтӑвне итлесе хуравласа пӗтереймест. Ҫавӑнпа вырӑнти влаҫ халӑх нушине курма пӗлни, пулӑшма тӑрӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.